Okato kare lok eni ni pe i giving up keken aye wor kit me kwo dok bene pe irare me mito gin ma onongo pud pire Lubanga oyubo pi in. Ka irare ci ipoto i angolong ka ma dong pe idwogo iye matwal. Irare ket mere ileg Lubanga i ticci keken dok icar jami yet pa dano ai man aming marac no no ka Lubanga pe oye ni gin mo otimme kobedi ca jo mutiyo mony otiyo kono kwene otimo ngo i Acholi kunu gin weng gitye ki ganggi gugero bati gutimo tye migi mono matitidi ma ket i cwiny leg Lubangani keken. Dok bene jami mogo tye marac ma in nongo itye i twon peko, nongo Lubanga ngeyo kit ma myero igony kwede. Ca nyero ka dano, ca timo gin mo keken ma nongo tye ka timme, kono ngo ma bed ki cwinyi, ento kadi ngo ma i wanga cwinyi obedo kec. Bedo calo pwonyo na eni ka igoyo lakam mo an ikome ni nongo ngeto iye myero ayet i wi yat adene ci dong abolo naa kong dong aweko pe bene abolo latyero kong dok abuto cwinya kweyo odiko dok adwogo i dogi paka bene pud atye ki naa wa tin pe naa keken ririgi. Ento rac pe inino ka itye ka gono gar i kin dano. Ma nyo in nongo ibino me boko boko Yes. En atye ka wacci ni awec i kom pwony diyo cwinyi gin ma Lubanga oyubo i komwu ki ngat acel acel weng kelo tamme i cwinyi diyo cwinyi an an lok Wu ma obedo alok kany tye mukene obedo adonyo i cwinya matek tutwal. Kadi bed dong pe peya oo en mo odonyo i cwinya tutwal ka in latin ma ingeyo pe itamo ni kobedi ni latin-ni dong tye gin an bene myero abed no migi ba Lubanga kelo mot ka oyubo nongo pi in wangi o iye bene iniang ni gin kare tye kin man. Aneno maber dok angeyo. Dok wan watimo gin eni-ni calo gin me ming, ento jo okene pe bedo calo gin me ming. Wang obedo i kom lok me ada, dok bene bikonyo en i anyim. Ka in nongo ogum, dok idwogo cen ni an nongo nino ca abedo i gurup pa kit man, amito ni gum ma anongo dong odwogo, dok idwogo. An gire, wan mono atemo manonok-ki, bedo man i kom wang.